Chérifa ou Chérifa n Uqbu, de son vrai nom Wardia Bouchamlal, née le 9 janvier 1926 à Aït Halla, commune d'El Mayen, à Bni Wertilan, qui se situe entre Béjaïa et Sétif. À l'âge de 18 ans, celle qui n'a jamais été scolarisée et qui a grandi pieds nus, en mangeant un jour sur trois et sans presque rien, décide de quitter sa région natale et de vivre de sa vocation ailleurs, à quelques dizaines de kilomètres de là, précisément à Akbou, qu'elle quitte d'ailleurs quelque temps plus tard pour Alger. Dans le train qui la conduisait vers Alger, elle compose Bqa ɛla xir ay Aqbu, Adieu Akbou, le titre qui fera sa renommée et qui demeure toujours aussi populaire. Une femme de Bni Wertilan l'a connue et nous raconte la vie de celle qui a inspiré tant d'autres vies. Il faut savoir que Khalti Chérifa est et restera une icône de la région et de toute l'Algérie. Nettat d taḥelwit, teqqar-as nekk deg Lmayen. Tettḥibbi-tt, leɣna-is lɛali, ttḥibbin-tt akk leɛbad, teqqar-d ḥaca ayen i yuɣen i k-yettɣenniɣ, u mačči ayen i yuɣen leɛbad tettɣenni nettat. Teqqar-as uṭṭneɣ aṭṭan d amexlul, yers-iyi-d ɣef wul, ulac lwal i s-neḥku. Nekki d awal i sliɣ, d dderḥ i wwiɣ, lehlak i wul ur ḥelluɣ. Bqa ɛla xir ay Aqbu meskint, tewwi-t-id mi t-id-teffeɣ deg Lmayen. Di tḥala. Teffeɣ-ten lliɣ tewwiɣ tiɣeṭṭen. Taweḍ ɣer lexla tettɣenni dinna. Ayen i iɛeddan fell-as lɛecca niɣ ṣṣbeḥ, mbeɛd ad tettɛawad deg lexla weḥd-s. Ad ttawin-d isefra akka, wennɛen, wennɛen. Tax meskint gma-s yettgalla deg-s. Yettgalla deg-s mi d-tusa ɣer daɣ Lezzayer. Kksin-as awa teṭṭef, awa tafeɣ ad taweḍ. Ad tiriɣ fell-as. Yesɛa tamekḥelt imir-nni. Mbeɛd terwi. Mbeɛd mi yettgalla gma-s, nniɣ-am, nuni cciɛen seg Lezzayer, tusa-d ɣer daɣ Lezzayer, ad tettɣenni deg lidaɛa, la Zina, la taniɣ isem-is akken la Ṣaliḥa, merra. Mbeɛd tɛedda tusa-d ɣer daɣ Lezzayer. Mi truḥ ɣer lidaɛa, truḥ d tuffra lɛecca. Msagren-tt lɛecca bac ad seknent amikru-nni, seknent amek i ttɣennin dinna. Nniɣ-ak nekk akka i ttergigiɣ deg lxuf. Tenna-k mbeɛd tettɣenni, tettɣenni, teqqel tekcem ɣer lidaɛa, imar ḥedd ur tt-yeggad. Tetteddu-d lxalat-nni n dinna, Ǧamila, Ṣaliḥa, la Zina, Dehbiya. Mbeɛd gma-s-nni teskiddib ara merra, yettgalla deg-s ur truḥ ara, truḥ ara tamurt. Truḥ ara tamurt, tettagad gma-s ad tt-iɣli mi yemmut. Leɣna ttḥibbiɣ, bqa ɛla xir ay Aqbu. Ifut-ik zzhu isetḥan yeṭṭef imi-s. Kfan leḥbab d win tteddu, ǧǧan-aɣ nettru, kul wa yetthad iman-is. Kul yiwen yetthad iman-is, ih, ṣṣeḥ. Ɣas uṭṭneɣ aṭṭan d amexlul, yers-iyi-d ɣef wul, ulac lwal i s-neḥku. Fkiɣ i ccix ay d-yekteb yerwa, askiddeb yenna-d lehlak-im d aḍu. Rwu ṛṛay-ik a ṛṛay-iw, rwu ssuq d lxalat. Win ḥesbeɣ am leɛmer-iw, mliɣ-as ul-iw, ttɛedduɣ lxir ɣer zdat. Aziɣ yedda d yiɛdawen-iw, iḥḍer deg lmut-iw, yeɣza-yas deg wass leḥyat. Inzak lhar ad neḥku. Ina yuli wecfu. I kul wa t-id-yextar wass-is. Iduklen s rebɛa tlufa ɣef wadaw yerḥa. Inat ya d aqli d ameḥbus. Subḥan wi xelqen lerwaḥ, ad yeɛmer ḥedd. C'est la souffrance qui lui a inspiré ces chants tellement forts et traversés par une émotion indicible. Elle reste dans les mémoires comme la spécialiste des préludes, Acewwiq, et des chants d'amour, Aḥiḥa. Les poèmes et les mélodies qu'elle compose s'inspirent des chansons traditionnelles, mais aussi de sa propre expérience. Ainsi pense une femme bercée par la voix de Nna Crifa. شريفة ما كاش اللي ما يعرفهاش، وأنا وحدة راني كيما قال واحد راني 50 سنة في عمري دوكا، عرفتها ملي كانوا في عمري 10 سنين. نشفى الجدة الله يرحمها كانت دير الغنى تاعها، ورار الخالات إيمارني كان الوقت هذاك ورار الخالات تعسها يوميا، تعسها كي يجوز ورار الخالات، يما، نسا عمومي كانوا يسمعوا لها. تما عرفت خالتي شريفة، كبرنا بها، والغنى تاعها قاست كاع الناس، غنت على تذقالت، غنت على كوجيل، غنت على وليدها كيما الغنية تاع يون الوحيد. كل مرأة يعني تعاني في وليدها، هي قاست كاع النساء. غنت على الجزائر، على الزلزلة، غنت على الأغاني الدينية، غنت في رمضان، غنت في الأعياد. يعني كانت متواضعة، وحاجة اللي الميزة اللي فيها خالتي شريفة، يعني ماشي كيما بعض الفنانين اللي هي كانت هي تلحن، هي كانت دير الكلمات. كل غنية كانت ديرها كانت تحس بها، كانت تشوفها، كل واحد يحكي لها على حكايته، كل واحد هي كانت دير الغنى وحدها وتلحنهم، دير les paroles. مسكينة، هذاك الوقت كان يعني وقت صعيب، ماشي كيما الوقت اللي رانا فيه حنا، التسجيلات والاستوديوهات. كانت مسكينة وحدها، لازم تفكرهم في الليل، لازم تحفظهم، لازم تشفاهم، ماشي كيما دوكا نقولوا غير des reprises، غير هي كانت كلش تاعها جديد. يعني فايتة 500 غنية اللي دارتها، ولحد الآن غنى تاعها مازال نسمعوا لهم في عراسنا كيما نقولوا، ما كاش عرس ما تكونش فيه خالتي شريفة وتسمعي لها، كلامها نظيف وكلامها مقيوس. و par exemple حنا دوك في جواهنا كيما نقولوا بني ورتيران، كيما بني حافظ، كيما بني براهم، هذوك ما كاش عرس ما تكونش فيه خالتي شريفة. نحب سيت ورثيران، هذيك تقيسني بزاف. بكري كنا نسمعوا لها، صح كانت قاست نساء تاع الشهداء، يعني كي لحقناها وكما قالوا حسينا واش كانت تقول، دوك انا عايشينو. سيت ورثيران، سيداك مسلمان، تدعوم سي وجوجي، لرنوم سي تبقال. سيت ورثيران، سيداك وزرود، عمتي الوقت، إن شاء الله هذه يحلو. أسيت ورثيران، سيداك مسلمان. أسيت ورثيران، سيداك مسلمان. ادعومتي وجوجي، لرنومتي تذقال. ادعومتي وجوجي، لرنومتي تذقال. أسيت ورثيران، سيداك وزرو. أسيت ورثيران، سيداك وزرو. ادعومتا في الخير ويهلك نبي حلو. ادعومتا في الخير ويهلك نبي حلو. ايوا، ايوا. أسيدي يحيى ما يجمع وحشي. أسيدي يحيى ما يجمع وحشي. ادعو يا الخير هذه فوق وترمشي. ادعو يا الخير هذه فوق وترمشي. ايوا، ايوا. أسيت ورثيران، سيداك وزرو. أسيت ورثيران، سيداك وزرو. ادعومتي الوقت، إن شاء الله هذه حلو. ادعومتي الوقت، إن شاء الله هذه حلو. ايوا، ايوا. أسيدي يحيى ما يزم الغابة. أسيدي يحيى ما يزم الغابة. ادعو يا الخير أكبر الجيرة. ادعو يا الخير أكبر الجيرة. ايوا، ايوا. tidak n selmat, a Sut Warsilan, tidak n selmat. Dɛumt i ugujil, rnumt i tadgalt. Dɛumt i ugujil, rnumt i tadgalt. A Sut Warsilan, tidak n selmat. Dɛumt i ugujil, rnumt i tadgalt. A Sut Warsilan, tidak n selmat. Dɛumt i ugujil, rnumt i tadgalt. A Sut Warsilan, tidak n selmat. Dɛumt i ugujil, rnumt i tadgalt. A Sut Warsilan, tidak n selmat. Dɛumt i ugujil, rnumt i tadgalt. A Sut Warsilan, tidak n selmat. Dɛumt i ugujil, rnumt i tadgalt. A Sut Warsilan, tidak n selmat. Dɛumt i ugujil, rnumt i tadgalt. A Sut Warsilan, tidak n selmat. Dɛumt i ugujil, rnumt i tadgalt. Nna Crifa nous quitte le 13 mars 2014, à l'âge de 88 ans. 88 années durant lesquelles elle offre au patrimoine musical algérien plus de 800 chansons. Déjà un an depuis sa disparition, elle qui a chanté la vie sous tous ses aspects enchante toujours notre vie jusqu'au jour d'aujourd'hui. Tu resteras toujours dans nos cœurs, Khalti Crifa. Yeǧǧa-kem yitbir, iwacu kem-iɣur? Anwa aẓerẓur, anwa lbabur? Yiwen ur d am-yezmir, tellement ul-im yeččur.